Anij in arro etal. Ej lukkuun kaalikkar ñan kōjro ilo bok in Luk 18:25, bwe men eo kōjro ejjab maroñe, ekwe e wōt emaroñe. Kaṃṃoolol Irooj. Meñe elōñ men ko kōjro ej iioon ilo mour, ak kōjro en reilañḷọk. Lōke Anij in kōjro ej mour im jerbal ñan. Emaroñ in to. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok juon iien, juon raan, kwōnaaj lo aiboojoj eo an Anij. Epojak in waḷọk ippaṃ im baaṃle eo aṃ. Ajri ro nejiṃ jibboñ. Jeḷā ke eñin ñūr eo arro in kōn ajri rein nejirro, jibūrro. Raorōk Anij ear letok im kōjeraaṃṃan kōj kake. Im kōjro en āinwōt Job an lukkuun juon ṃōṃaan in jerbal. Ear ejjeḷọk complain. Ear jab ṇataik Anij ilo mour eo an. Ear pād wōt im tiljek ñan Anij eo ej mour im jerbal ñan e. Meñe kōrā eo ippān ear etal im give up im maroñ lōñ naan ko emaroñ in ba ṇae Anij, ṇae Job, ak Job ear pād wōt im aelōñ. Amen. Ekwe en kōjro rainin, kōjro en meḷọkḷọk aolep men otemjej ko raar waḷọk. Aolep men otemjej ko im likūtḷọk bwe ren pād ilikūtro im reilōñḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij kōn mour. Ak ijo kwōj pād ie jillọk im leḷọk būruōṃ bwe Anij en kōpooje bwe naan in en deḷọñ im mour ilo mour. Kaṃṃoolol Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok im honor eok aṃ Anij ilo āinḷọk rainin. Ṃool kōn mour kein am. Ṃool kōn jibboñōn in ak raemān rainin kōm maroñ bar pād lowaan ṃwiin ṃōṃ. Kōj jouj im iọkwe eo aṃ Anij ejjab likjab jān kōm. Eñin kōmij lo kōto in, kōmij ukōt koṃ Anij. Bwe kōmin lo baaṃle kein am, im lo ajri rein nejim, im jibim, im wōnṃaanḷọk wōt, im continue jerbal kein aṃ. Ak letok im likūt ioon aeram. Eñin kaṃṃoolol eo am in Anij ñan eok ilo raelepen rainin. Kōm ri lemmet, kōm jab maroñ ilo men otemjej. Ak ña ikōṇaan kwaḷọk ñan kwe Irooj bwe aolep men otemjej ko kōm jab maroñi, kwōmaroñi Anij. Kwōj juon eo ej jipañ kōm, juon eo ej lale kōm, juon eo ej kōjparok kōm, juon eo ej kake ñan kōm ilo men otemjej. Ṃool ñan ke kōm maroñ bar tok iien in Anij eaorōk āinwōt naan eo aṃ epojak jān kōrā jeraṃ eo kar go through e. Anij eo ebar itok ak eñin ej kōm im kakajoor kōm ilo aṃ tōpar doon, ilo ānbwin in aṃ. Irooj koṃṃool. Kwōj jouj im pād ippān, jouj im āliji, jouj im kapiti jān ālikin raelepen rainin. Ej lewōj eok im lewōj kōm otemjej. Ej ālikin raelepen rainin. Kōṃṃan bwe naan in aṃ en wōr jikin ilo bōro kein būruōm. Bwe en maroñ bōke im diwōjḷọk im share ñan ro otemjej im rej aikuj eok ilo mour ko aer. Bar juon alen ña ij kaṃṃoolol eok. Lewōj iien in bar juon alen im kōjeraaṃṃan armej rein, eḷaptata kōrā jeraṃ. Āindein ña ij jar ilo ejjeḷọk kajoor im ejjeḷọk maroñ, ak maroñ im kajoor rej pād ippem Jisōs. Ekwe claim e wōt etaṃ ilo iien in. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj, nōbar eok. Nōbar etaṃ Jisōs. Amen and amen. Maroñ leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Jete ej pād wōt im kijenmej ippa ilo raelepen rainin en ba amen. Jete ej pād wōt im kijenmej? Eṃōj aṃ kar lo bok eo iar kōnono kake? Ekwe kwōn ba ippa ilo eoon in, ak ilo naan in ilo raelepen rainin, me Anij ear likūt ilo būruō bwe in bōktok ñan kōj. Im ejjab naan in an Anij ñan kōjwōj. Ba ippa ilo naan in, reiwōj ñan ṇe iturūṃ im ba, Irooj ej pojak ñan eok. Bar juon. Eṃṃan ñe naan in? Jete ej agree naan in, Irooj ej pojak ñan eok? Jete ej pojak ñan naan eo? Jete ekar pād kōn ta kein me rej pād kake? Ekwe ij ba ñan eok, Irooj ej pojak ñan eok. Amen. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Sam ko an Devid, 91 Sam. 1 laḷ wōj ñan 12. Ak eṃṃan kōj en kōmaat eoon kein ilo 91 jebta. Eṃōj aṃ loe, jen riit ilo meḷan. Bwe ilo ad riit ke, jen lukkuun meḷeḷe ta kein me naan kein an Anij rej lukkuun katakin kōj jokor. Amen. Irooj ej ba, iar kwaḷọk kajjiō ñan er ak raar jab roñjake. Amen. 91 Sam, 1 laḷ wōj. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ekwe jen riit ilo meḷan ke im na. Koṃwin ālikinōbar Anij an Jekob. Koṃwin jino al im kōjañe tempeḷ ko. Tempeḷ ko. Koṃwin kōjañ al ko. Kōn harp kab lyre ko. Koṃwin uk. Jilu, eb. Koṃwin uk jikin in keemem. Keemem eo, naan in keemem ilo kajin pālle rej ba birthday. Ej ṃool ke? Eḷḷọk wōt. Eñin kien eo ilo Israel. Naan in keeañ an Anij an Jekob. Eo ear pād im juṃae ānen Ijipt. Eḷḷọk wōt. Iar roñ juon ainikien ak ij jab kile ainikien. Kile ainikien wōn. Ej ba, ine ko reddo jān aermi. Wōn eo kiiō? Ewōr jet eo raar eddo. Wōn laḷ wōt. Iar bōtḷọk bwe koṃwin door iep in jerbal ko ami. Ilo iien ami jorrāān, koṃ ñan eō. Im iar lọmọọren koṃ. Amen. Iar uwaak koṃ jān jikin eo ij tilekek ie ilo ilañ. Iar mālejjoñe koṃ iturin unin dān ko. Iar mālejjoñe iturin unin dān ko i Meriba. Koṃ ro do naan in kakkōl ko aō. Iọkwe bwe koṃwin kar eọroñ eō. Koṃwin jab jerbal ñan juon anij. Juon anij an ri aelōñ ko ilañ. Naan ṇe ilo 9 ej ba, koṃwin jab jerbal ñan juon anij rot ṇe ij kwaḷọk kake. Anij eo me jej jerbal ke, anij eo me jej jab jeḷā kake. Ñe kwōnaaj lo kiiō, jiṃool leta ṇe Anij ke, ej kōnono kōn Anij waan. Amen. Wōn laḷ wōt. Koṃwin jab kabuñ ñan juon anij ijellọkū. Ña Irooj. Ijellọkū. Eo ear kadiwōjḷọk koṃ. Kadiwōjḷọk koṃ jān ānen Ijipt. Koṃwin wanlaḷ im inaaj ta, naaj jidik koṃ. 11 eo. Ak ro do raar jab. Raar jab roñjake eō. Ri Israel pokake eō. 12. Iar kōtḷọk bwe ren kijiñeñe būrueir. Bōjrak. Naan in ke raar jab roñjake, naan in. Ej ba ekar kōtḷọk er bwe ren anōkeke būrueir. Ewōr ke ilo rainin kiiō? Rainin, ej ke bōk jikin naan ke? Kōnke ear etto wōt ke ear kōnono ijin ilo Sam kein an. Kōnke raar jab roñjake, ej ba, etto wōt ke iar reilọk ñan er. Iar pojak ñan er. Ak ke raar jab pojak ñan eō, kiiō ña ij kōtḷọk er bwe ren ankeke, bwe rainin kiiō ke būruon armej rainin rankeke. Amen. Jete ej roñjake? Amen. Laḷ wōt. Im ren kōṃṃan wōt ankilaer. Iọkwe bwe ro do ren eọroñ eō. Laḷ wōt. Im bwe ren pokake eō. Enaaj kar ṃōkaj aō anjọ ioon ro rej kōjdat er. Im anjọ ioon aolep ro rej ta, juṃaer. Amen. Badikdik iṃaan meja kōn aer mijak. Im inaaj kar kaje er ñan indeeo. Inaaj kar naajdikin koṃ wiit ko reṃṃan tata, im kōmat koṃ kōn ani awiia. Ebajjeet, ej ba enaaj kar kōmat kōj, ak kōn ad jab roñjake alin naan, eñṇe ej kaalikkar ilo ijeṇ ej ba, ro raar kōjdat eō, renaaj kar badikdik iṃaan meja kōn aer mijak. Amen. Im inaaj kar kaje er ñan indeeo, naan in inaaj, meḷeḷein bwe enaaj kar. Amen. Ak kōn aer jab pokake im jab roñjake, Irooj ej ba. Ilo naan kein ej ba, iar kwaḷọk aō. Iar kwaḷọk kajjiō ñan er. Ak kōnke repen awiia, ekwe ña ij kōtḷọk bwe ren make pukot kileer kōn aer ankeke būrueir. Amen. Jete ej roñjake? Kwōn reiwōj ñan ṇe ituruṃ ba, jab ankeke būruōṃ. Bar juon, kwōn ba ankeke būruōṃ. Būruon rainin, armej rainin. Kōjeañ ri jeraaṃṃan laḷ in ṃōkajḷọk, kōjeañ epidodo būruod. Ebajjeet kōnke eṃōj ad ukōt mour ko arro. Mour arro eṃōj an ḷotḷọk kiiō juon mour ekāāl eṃōj an Anij kapit kōjro. Im jet kein arro jerbal erreo būruōrro. Tikōn Kako ej ba, rikaki, eṃōj an joḷọk aō dike armej. Im ij ba kaṃṃoolol Anij bwe ejako aṃ dike armej. Im ej mour ko. Amen. Ṃōttan men ko jej aikuj in ṃōḷọk jān kōj, dike armej. Etke ej waḷọk men kein? Etke Anij ear kōtḷọk bwe armej ren dike? Kōnke rej jab kepaak Anij ilo er. Amen. Ejjab bōjrak wōt ijin, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ippa ñan bok in Gospel Matu 10 kab 14 eoon. Jete ej lukkuun roñjake? Jete ej kijlep? Amen. Amen. Irooj ej pojak ñan kōjro. Ak kwōjeḷā ke kōjro ej ettoḷọk jān Anij ke etto wōt ke eṃōj an ba ñan kōjro ke epojak ñan kōjro ilo jabdewōt wāween. Būruōrro make kōjro ej lo men kein im eḷḷọk jān e. Amen. 14 eoon. 10 kab 14 eoon. Eṃōj ke aṃ loe? Ekwe jen riiti eō. Jen 5 ñan 14, 14. 5 eoon ñan 14 eoon. Ema? Iar jilkinḷọk ḷōṃaro in 12. 12. Kōn naan in kapilōk kein. Koṃwin jab ilọk ñan āne ko ānen ri aelōñ ko. Barāinwōt jabdewōt jikin kweilọk ko an ro ri Sameria. Ak koṃwin ilọk ñan jiip ko rej bwebwe iaan ro ri Israel. Ilen kwaḷọk naan in, aelōñ in lañ epaak. Kōmour ri nañinmej, kōjerkak ro ri mej, karreoik ro ri lōba, im kajutakḷọk tiṃoṇ ro. Eṃōj liwōj ilo ejjeḷọk oṇāān. Amen. Bar juon, eṃōj liwōj ilo ejjeḷọk oṇāān. Koṃij ke keememej ta eo tikōn ej ba? Tikōn Kaiko? Kōj ke eṃōj ad itok ñan jerbal in ke eṃōj an Anij, toon ke eṃōj an Anij kōjerbal. Amen. Im Ña ij kapit wōt im iban kōṃṃani men kein. Ñe eṃōj an Anij kōmaroñ, kōmaroñ. Amen. Ak ijoke elōñ wāween ko me remaroñ in kōṃṃan bwe Anij en bar bōki eḷaññe jenaaj lo ke Anij ej kōjerbal kōj ilo ṃōṇōṇō eo an im ḷap eo an. Ej ba armej rej etal im utiej im ba ke ña eo. Amen. Jenaaj roñjake. Eṃṃan men kein. Ak jen jab lo men kein im lo ke Anij ej kōjerbal kōj im ej kōmour armej im kōṃṃan men in bwilōñ eo me ear leḷọk im kōmaroñ ro rein. Amen. Jen jab ba ña eo. Amen. Jen ba Irooj eo kōnke ear tōl ke ear pād ippa. Amen. Ear kwaḷọk eō ñan eō. Amen. Irooj ear kwaḷọk eō ñan kwe. Im ñe ear kwaḷọk eō ñan kwe, ear kōmaroñ eok. Ñe ear jab baj kōmaroñ eok, ear bar kakajoor eok. Amen. Eo ej lo kwe ekajoor. Amen. Meḷeḷe bwe jabdewōt nañinmej eo im kwōmaroñ in bane ilo bōtōktōk im kanniōk ñe kwōnaaj kūr ilo etan Jisōs ilo tōmak, men kein renaaj bōk jikier im rọọlḷọk jān eok. Amen. Ak kwōn jab ba ña eo. Bwe Moses unin an Anij kōjerbal, ak kakaduik jerbal ko an. Ear kōnono naan eo, kwōnaaj jab kōnono ñan dekā. Ekar jab kwaḷọk ta eo Irooj ear ba ñan e, ak ear deñōt dekā eo. Im ke ej deñōt dekā eo, ej ba ta? Ñe ear jab ña. Amen. Amen. Irooj epojak ñan eok. Jabdewōt iien kwōj aikuj kōnke epojak. Ak jabdewōt iien ñe jej lo ke men kein rej waḷọk im bōk jikier, būruod eṃōj an jino wanlōñḷọk. Amen. Im jekdọọn ejjab men kein wōt. Ak jeḷak lo men ko me remaroñ in kōrā in mejed ilo laḷ in ilo bōtōktōk im kanniōk, jemeḷọkḷọk ke Irooj ej pād ipped. Amen. Amen ke? Jemeḷọkḷọk, ak ej ba, iar kwaḷọk, iar kōnono ñan ri-Israel, iar kwaḷọk kajjioñ ñan er. Ak kōn ad pen auj aṃ, kōtḷọk bwe ren ankeke būrueir. Ñan rainin elōñ armej rej ankeke būrueir. Amen. Jete ej tōmak men in? Amen. Im men eo rainin me jej kōjro aikuj ṃan jān kōjro ke. Kōjro jab aikuj in deen mejro. Iar kōnono ñan tikōn rein ilo Jādede ko. Kōjro jab aikuj in bar blind ilo jerbal eo an Anij. Kōjro jab aikuj in bar pilo ilo jerbal ko an Anij. Ke eṃōj an Anij kūr eok im kāālōt eok, etal wōt ilo ta in Anij ej kōjerbal eok kake. Jab kalimjek eō, jab kalimjek rōk, jab kalimjek lik, jab kalimjek ṃaan, kalimjek Jisōs eo me kwōj jerbal kake. Jet iien men kein rej itok rōtak kein ad ke, mejed ej bar kareel kōj. Amen. Im jen meḷọkḷọk bwe eṃōj an ba ñan lo naan kein ilo 91 Sam 11 kab 12, im ear pojak. Ñan rainin ej bar pojak ñan kōjro. Ñe elōñ nañinmej epojak ñan eok. Ñe elōñ aṃ, ejjeḷọk jikin aṃ job, ebar pojak ñan eok. Ñe ejjeḷọk ṃōṃ eṃ, ebar pojak ñan eok. Aolep men kein otemjej me kwōj ba kwōj jab pojak ñan, Anij epojak. Im kwaḷọk ḷap im aiboojoj eo an. Amen. Jete ej lo an Anij kōṃṃan ñan e? Jete ej lo ke ear nañinmej im Anij ear kōmouri? Kwōj ke lo ke ear pojak ñan eok? Ñe ear jab pojak ñan eok, kwōnaaj kar ke mour? Ñe ear jab pojak ñan eok, kwōnaaj kar ke lo jikin jerbal? Ñe ear jab pojak ñan eok, kwaar ke lo jikin ṃōṃ eṃ? Ñe ear jab pojak ñan eok, kwōnaaj kar lo daan ṃwiin? Enaaj kar ke lōñ jikin jar ñe ear jab pojak ñan eok? Amen. Jen meḷọkḷọk bwe ear pojak ñan kōjro, jen jinoin kōṃanṃan laḷ. Lañ im laḷ. Ekar pojak ñan kōjro, ak kōjro make, kōjro make ignore. Mejed ejjab baj aikuj in kallimjek tok, kallimjek tak kiiō, jej aikuj in kōpeḷḷọk mej in Jetōb ko ad. Juon armej eo ej loḷe im emālōtlōt ilo jerbal ko an Anij ke, epen an men kein ettā ke mour eo an. Amen. Jej aikuj in loḷe ilo jerbal eo an Anij. Bwe aṃ loḷe ke, ej kepaak eok ñan tūroon eo an Anij. Jete ej tōmak men in? Ekwe lale ilo bok in Ro Timote 4. Aolepen men kein me kōjjete kein ad ear waḷọk ilo jejjo minit ko ak awa. Ej tōmak ke Anij in arro, epād ippārro ñan kwaḷọk ḷap im aiboojoj eo an ñan kwe kab ña. Meñe elōñ men ko rej bōk jikier im ebōjṇọ ak kalimjeke ilo bōtōktōk in kōṃṃan. Ekwe kōtḷọk bwe in ba ñan eok, etto wōt ke ear pād im ear kwaḷọk e ñan eok. Hallelujah. 4 kab 3 eoon. 4. 3, 4, eo. Itok wōt ñe armej rejāmin kōṇaan roñjake katak ko reṃool, ak renaaj ḷoor kōṇaan ko aer make. Kalōkḷọk aer ta? Rūkaki. Renaaj ta? Kwaḷọk naan ñan er men ko reṃōṇōṇō in roñjake. Ñe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, eṃool eo enaaj kaanemkwōj. Rainin, elōñ im elōñ wāween kein rej bōk jikier. Amen. Ak kōtḷọk bwe in ba ñan eok, jutak wōt jān eo kwōj jutak im jab bōḷ. Amen. Ej ba ta jāne? Ak renaaj ḷoor kōṇaan ko aer make. Im renaaj kalōkḷọk aer rūkaki, ro renaaj kwaḷọk ñan er men ko rekōṇaan in roñjake. Ta ko kiiō, kajjitōk in ta ko? Amen. Bwe elōñ men in kadeedeel ko. Amen. O, kōnke āinwōt eṃṃanḷọk eklejia eo aō. Amen. Elōñ men ko kōmij kwaḷọk im reṃṃan. Bōlen men ko jej deḷọñ kaki kein im jej limoḷọk kaki. Amen. Ak kōtḷọk bwe in ba ñan eok, ñe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, āinwōt an Jisōs ej ba naan in, iar kwaḷọk eok ñan eok. Ñe iar kwaḷọk eok ñan kwe, kwōj aikuj in meḷeḷe jerbal ko aō. Amen. Renaaj jeḷāḷọk jān aer roñjake ṃool eo im kōṇaan roñjake wōt ikōñ ak inọñ ko. Ak kwōn irooj ioṃ make ilo men otemjej, kwōn kijenmej ilo eñtaan im kōṃṃane jerbal in kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan. Im kwōn kōṃṃane jerbal ko otemjej, kwōnaaj āinwōt juon ri-kōjjeran Anij. Amen. Kiiō ij kōnono ñan naan in, ñe kwōnaaj kōṃṃane jerbal kein otemjej, meḷeḷein bwe kwōpād ilo naan in, kwōnaaj juon ri-kōjjeran Anij eṃool. Kwōban piket, kwōban kakōnnaan, kwōban kōjdat aolepen men kein me kwōn kar iiooni, ak kōnke Anij ear kwaḷọk e ñan eok. Ta ṇe ej ba? Amen. Amen ke ro jeiū im jatū? Kwōban kōṇaan roñjake bwebwenato in inọñ ko. Amen. Amen. Eo eṃṃan ej ba im kwōn kōṃṃane jerbal ko otemjej kuṇaaṃ āinwōt juon ri-kōjjeran Anij. Amen. Kwōj juon ke ri-kōjjeran Anij? Kwōj ke juon ri-kōjjeran Anij? Ewōr ke jerbal in ippān doon? Ewōr ke jerbal in roñjake? Men kein rej part eo an Anij. Jerbal ippān doon, roñjake ainikien doon. Amen. Ej bwe ke part eo an Anij in ñan eok? Amen. Im kwōj aikuj in ḷoore. Ñe kwōban ḷoore, ekwe ejjọde. Maroñ in ba kwōpād ilo likin ṃweo. Bwe kwōn jab roñjake rūtto ro aṃ, kwōn jab roñjake armej ro me eñjake an Anij kāālōt er ñan jerbal kein. Amen. 7 eoon eo ṃweo. 7 eoon. O, 6 eoon. 6 eoon ej ba, ak kōn ña, awa emoottok bwe in ilọk jān mour in im leḷọk aō mour āinwōt juon men in katok. Iar kōmaat aō meram im ettōr ñan jeṃḷọkin iiō eo iar ettōr ie. Im iar dāpij wōt tōmak eo. Innām ballin anjọ eo ej kōttar eō, juon crown in wānōk eo Irooj ri-ekajet eo ejiṃwe enaaj letok ñan eō ilo raan eo, im jab ñan ña wōt, ak barāinwōt ñan ro otemjej rej iọkwe e im kōttar an naaj waḷọk ñaat eo ilo tōre eo me enaaj jakejelel eo. Amen. Jab kōttar kiiō bwe eṃōj an Anij. Jabdewōt iien kwōj ri jibboñ jota, aolep iien kōjro ej bōd ṇae Anij. Amen. Amen. Unin an kwaḷọk 70 alen 70 ta? Kōnke kwōn maroñ tōpar aelōñ in kingdom eo an Anij. Im ilo ad pād im mour ilo rainin ke, kōjro ej pād ñan jeij ñan kōjro. Aolep iien Anij ej letok minit im jekōn jeij. Kōnke ejjab kōṇaan bwe armej ro ren etal ñan hell. Kōjro ri bōd. Kōjro ri ba, kōjro wānōk, ak ejjeḷọk juon ri wānōk ilo laḷ. Kōjro ta men in? Kōnke ekōṇaan bwe juon armej en pād ilo aelōñ eo an. Ilo bok in Iiel ej ba, ijjab kōṇaan bwe armej ro ren mej. Amen. Amen, armej ro an Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn kōj wōj ilowaan ṃwiin. Kwōn ba, kwōlukkuun deọ, kwōlukkuun ḷọkatu. Ebajjeet ke kwōj lukkuun deọ im ḷọkatu, kōnke eṃōj aṃ pād jerbal in an Anij. Ñe kwaar pād ilo tulikin orurin armej renaaj kar kallimjek eok, renaaj kar kallimjek eok kōn tōl an. Ettoon aer kallimjek eok. Amen. Ak kōn meram eo an Anij im iaan jok eo, ij ṇa etaṃ juon ri kōjera. Ejjab an ba juon, ak ej ba juon jera. Amen. Im ilo naan ṇe ilo 16 eoon, ak 7 eoon ej ba, iar kōmaat aṃ maroñ im ettōr ñan jeṃḷọkin iāekwōj eo. Iar ettōr e im iar dāpij wōt tōmak eo. Innām pāllin anjọ eo ear kōttar eō, juon crown in wānōk eo Irooj ear ekajet eō jiṃwe, enaaj letok ñan eō ilo raan eo eṃōj, ak im jab ñan ña wōt, ak ñan barāinwōt ro eṃōj, ro otemjej rej yokwe e im kōttar an naaj waḷọk. Amen. Jete ej kijenmej wōt? Jete ej lo ke Anij ej pād wōt ippān? Kwōjeḷā ñe Anij enaaj kar etal jān eok ke, armej reban kar iṃōk ñan eok. Amen. Rainin ña ij ba ñan eok, ilo juon eṃōj an aolep men otemjej ke eṃōj an oktakḷọk. Armej remaroñ in kallimjek eok ilo jerbal ko an Anij im rej lelōñḷọk eok. Ak kiiō, eṃōj an upside down aolep men. Amen. Ñe elōñ aṃ ṃani, armej rej eok. Amen. Ṃool ke men in, ñe elōñ aṃ ṃani, armej rej eok. Ak bwe ñan jerbal ko an Anij, armej renaaj kōjdat eok kōn ṃool eo. Amen. Ñe eṃōj an Anij kwaḷọk eok ñan armej ke, epen an armej lukkuun, joñan an armej nana rainin. Kwōnaaj kōnnaan ñan er. Ak men eo eṃṃan in kōnke ewōr kuṇaaṃ ilo jerbal in. Amen. Bōktok er, im jab bōktok er, ippān Anij nōṃba juon. Kōnke ijo kuṇaaṃ ṇe ñan kwaḷọk ṃool eo. Ñe rej jab kōṇaan roñjake, ej ba ta, pik in lab im etal. Bwe rej jab kōṇaan roñjake. Ej ke ba ilo naan ke? Amen. Jerbal eo. Amen, armej ro an Anij. Kōṇaan ke tōpar mejān kajjik eo? Kōṇaan ke tōpar area ko Anij ekōṇaan bwe kwōn tōpar? Ekwe ededeḷọk an kwaḷọk kajjien ñan eok. Amen. Elōñ jet area ko kōjeañ ej jañin pād ie. Jet iaan area kein me kōjeañ ej jañin pād ie, Anij ekōṇaan bwe kōjro ej pād ie. Ak būruōrro rej jañin tōpar. Bōlen elōñ kain ḷōmṇak ko me emaroñ in jab katar ijo me Anij ekōṇaan bwe jen tōpar. Amen ke? Ṃool ke men in? Juon armej eo me būruon wōt, ak ej lukkuun kōṇaan juon men ke, enaaj tōpare kōnke ej lōke Anij eo an. Amen. Kōnke Anij ej kwaḷọk ñan e ke, im ej lōke, ej tōmak e ke enaaj waḷọk im ej bōk jikin. Amen. Im aolepen testimony ko me ij ba āinwōt ij ba, aolepen naan ko, aolepen lọjilñin naan ke, rej pād ilo kwaḷọk eṇ an rainin. Amen ke? Amen. Kōnke Anij ke eṃōj an kwaḷọk e ñan kōjro. Amen. Bōk wōt tōmak, im enaaj waḷọk aiboojoj eo. Amen. Jete ej tōmak men in? Ṃaak 6:11. Eṃōj ke ar loe? Ekwe jen riiti ilo 11 eoon. Rej jab bōk koṃ ak eọroñ koṃ ie, ej ba ta? Buñalñal in im wāween ej ba ta? Ej kakkōl ñan er, im ej barāinwōt kōjeraaṃṃan eok. Amen, e? Kwōḷak kwaḷọk ṃool ñan er, ej kakkōl er, kwōj kakkōl er. Ak bar ilo juon wāween, kwōjeraaṃṃan bwe eṃōj aṃ kōtḷọk ta eo me Anij ear likūt ilo būruōṃ. Amen, e? Im men kein ke reṃool, im rej bōk jikier. Im jabdewōt āinwōt bar Ezekiel ej bar kwaḷọk. Im jabdewōt armej eo kwōj eḷḷāḷọk jān e ke ej ba, ak kwōj jab kwaḷọk ṃool ñan e ke enaaj bar lōñ ruōṃ ippān. Amen. Im ñe Anij ej pād ippād ke, im ej kwaḷọk e ñan kajjien ñan kōjro. Jabdewōt wāween ko me kōjro ej itoitak kake ilo jerbal in an Anij renaaj bōk jikier. Kōnke Anij ej pād. Ñe kwaar etal im ioon nañinmej im kwōj jar ippāer, rej bōk jikin nañinmej, nañinmej kaṇ rej diwōjḷọk jān e. Bajjek, kōnke eṃōj an Anij pād ippaṃ. Amen, e? Amen. Eṃōj an pojak. Juon naan kwōj ba ñan Anij, Anij enaaj uwaak eok, jekdọọn ta. Kōnke kwōj kabuñbūruon. Baj ḷōmṇak ṃōk ñe juon armej ejjab kabuñbūruon Anij, Anij enaaj ke roñjake? Enaaj ke roñjake? Eban bwe enaaj an toktok im enaaj ba, iar kwaḷọk kajjieō. Ak kōnke ejjab roñjake, bōlen ña ij bar kapeḷḷọk jidik ñan e. Etke ej pen ñan kōjro, ak armej ro me rejjab kabuñbūruon Anij? Kōnke rejjab lo wāween an Anij kōjeraaṃṃan er. Amen. Amen. Jet iien ej pen ñan kōjro. Jemaroñ in lo jeraaṃṃan kein aolep iien. Ak bwe en to an pād jeraaṃṃan kein ke, ebōk iien bwe en to. Ebajjeet, kōnke jet iien būruō rej wanlōñ. E, amen. Baj ḷọk wōt enaaj jeḷā ke jewanlōñ, jej lo men ko me rejjab jejjet ñan mour ko ad. Jebar leleḷọk. Amen. Im mour in ke ej wanlōñ wanlaḷ. E? Jete ej roñjake? Kwōḷak utiejḷọk. Anij ebar kiin jidik ṃōttan men kein me remaroñ in jab bōk jikier. E? Amen. Ak ej ba ta? Eḷaññe koṃij ilọk ñan juon jikin eo rejjab bōk, ak bōk koṃ, ak jab eọroñ koṃ ie, koṃwin joḷọk jān buñalñal in neemi im eṃṃakūt jān e bwe wāween in enaaj juon men in kakkōl er. Im kwōjeraaṃṃan ke kwaar lo juon ṃōttaṃ, ak juon eo epaak eok, im kwōjeḷā ke ej leḷọk an mour, leḷọk mour eo an, ekwe kwōjeraaṃṃan bwe eṃōj aṃ kwaḷọk ṃool ñan e. Amen. Ak kwōjeḷā ñe kwaar lo ak kwaar jab kwaḷọk ṃool, ekwe imaroñ in ba elōñ ruōṃ ippān. Amen. Ak ñe kwaar lo ak kwaar etal im ej pād im mour, ekwe pukotḷọk kiiō. Amen. Pukotḷọk ñe kwōlo kwō ba ñan e kiiō. O, joḷọk aō bōd bwe iar meḷọkḷọk. Jet iien jemaroñ in blame naan in. Ak kōnke jej jab kōṇaan ke, im emaroñ in lōñ ro me rejjab aorōk ippād im āinwōt rejjab buñbuñ, rejjab utiej ippād. Amen. Jemaroñ in eḷḷāḷọk jān er. Amen. Jemaroñ kalimjek er im ba o, kōnke rōtta ilo mour in. Etal jān e. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej roñjake? Aiseia. Aiseia 1 jebta. Ijo kōjeañ ej bōjrak ie, kōjeañ bōjrak ie. 1 jebta, 1 laḷ. O, 2 laḷ. Eṃōj ke aṃ loe?